Ицәажәоит Аҟәа, аефир аҿы иҟоуп Аԥсуа радио. Аефир аҿ ажәабжьқәа. Амшбзиақәа, амикрофон аҿы амҩаԥгаҩ Кама Адлеиԥҳа, абжьыла аиқәыршәаҩ Реваз Ламиа. Уажәы ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсабаратә рыцҳара иахҟьаны иҟалаз аашәага азага аилкааразы акомиссиа Гагра араион аҿы аусура иалагеит. Амш цәгьақәа ирыхҟьаны ааха рыҭоуп убасгьы Аҟәеи Очамчыреи араиони. Ауаажәларратә еиҿкаара Абхаз Деск Аҟәа ақалақь аҿы апластик аизгареи ҩныда иҟоу аԥстәқәа акрырҿаҵареи рзы смарт аппаратқәа ҩба шьақәнаргылеит. Аԥсабаратә рыцҳара иахҟьаны иҟалаз азарал ашәага-зага аилкааразы акомиссиа Гагра араион аҿы аусура иалагеит. Уи ахарҭәааразы арзаҳалқәа рыдкылара мҩаԥыслоит ааха зауз ахьынхо аҭыԥқәа ирыҵаркуа араионтә, ақыҭатә, аҳаблатә хадарақәа рҿы ҳәа аанацҳауеит Гагра араион ахадара официалтә саит. Ақыҭақәа Лӡаа, Лаҳаӡы, Ԥсаҳареи Бзыԥҭа ҳаблеи рхадарақәа зыҩнқәа ааха зауз рҟынтәи азарал ахарҭәааразы арзаҳалқәа рыдыркылара иалагоит. Ааха зауз Гагра ақалақь ауааԥсыра Гагра араион ахадарахь азарал ахарҭәааразы арзаҳалқәа аларҵар рылшоит. Гагра араион ахадара ала Лӡаа ақыҭа ауааԥсыреи асасцәеи зыда ихәарҭам афатә аалыҵқәеи аӡрыжәтәи рызнагара аус еиҿкаауп. Очамчыра араион аҿы илеиз ақәыршҩы иахҟьаны аӡиасқәа хыҵны аҩнқәеи амҩадуқәеи ирнылеит. Ақәыршҩқәа аԥхасҭа рырҭеит ақыҭақәа Ҷлоу, Маркула, Мықә, Лашькьындар рыҟны ақыҭамҩақәеи ацҳақәеи. Ҷлоу ақыҭаҿ ацҳақәа ҩба еиҭашьақәыргылатәуп, иҟоуп адгьыл ахьыҳәазаз аҭыԥқәагьы. Акәасқьа ақыҭан адгьыл ахьҳәазаз ҩнак ааха анаҭеит, аҭыӡқәа еиҟәышьшьеит. Очамчыра ақалақь аҿы 15 хатәы ҩны инареиҳаны аӡқәа рыҩналеит, иара убас араион ақыҭақәак рҿгьы аҩнқәа аӡы рыҵалеит, ааха аҭоуп араион ақыҭанхамҩа. Араион ахадара аусзуҩцәа ақыҭақәа ирылсны амш цәгьа ахҟьаԥҟақәа гәарҭоит. Иаха иауз ақәыршҩы иахҟьаны Аҟәа Ҷанба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә драма театр аӡы иҩналеит. Амш цәгьа ахҟьаԥҟақәа раԥыхразы ара аус руан атеатр аусзуҩцәеи Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аусзуҩцәеи. Аҭагылазаашьа агәаҭаразы уахь инеит акультура аминистр Даур Ақаҩбеи ача аминистр Лев Кәыҵниеи. Риҵатәи амилаҭ парк аҟны ақәыршҩы ӷәӷәа илеиз иахҟьаны фыџьара аҭӡымҭҟьар леит, даҽа ҭыԥк рҟны аҵыргәатә ҭӡы каҳаит. Иацы аахыс амш цәгьа ахҟьаԥҟақәа раԥыхразы атехника ҷыда аус ауеит ҳәа адырра ҟаиҵеит апарк аиҳабы Адамыр Багаҭелиа. Аԥсабаратә рыцҳара иахҟьаны Риҵатәи амилаҭ парк аҟны аӡәгьы машәыр имыхьӡеит. Аԥсны аҭыԥ змаз амш цәгьаан акурорт Пицундагьы аԥхасҭа анаҭеит. Еидҵо акурорт адиректор Фрикан Гәынба иҳәеит, иҟоу аҭагылазаашьа иаарласны аҭыԥ ақәҵара шзалымшо, дара атуристцәа рхаҭақәагьы амаҵзура ҷыдақәа рус аҿы ишрыцхраауагьы. Ауадақәа аӡы рыҩналеит, уажәы акурорт аусзуҩцәа урҭ рҭыԥ иқәырҵоит, уи адагьы апляж агәамсамра цәықәнажьит, атуристцәа амшын изҭалаӡом, атехника ҷыда ала апляж иахьаҵанакуа арыцқьара иаҿуп. Иара убасгьы иҳәеит, амш цәгьа ашьҭахь аԥсшьаҩцәа акурорт ааныжьны ишымцаз, рыԥсшьара мшқәа Пицунда ишрыцырҵо. Амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ԥхынгәынамза 12 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аха ақәа ауӡом, аҳауа ԥхарра уахынла 18, ҽынла 25 градус, амшын аӡы аҟәандара 24 градус ыҟоуп. Аефир аҿы иҟан ажәабжьқәа, минуҭқәак рнаҩс Аԥсуа радио аусура иацнаҵоит аурыс редакциа. Аԥсуа радио аҟны аԥсшәа хадароуп. Парк Львов Прайд. Где? В Абхазии, между Гудаутой и Новым Афоном. Львы? Да. Тигр? Буйволы? Верблюд? Да. Большое разнообразие домашних животных. Аттракционы и сладости для детей? Да. Тогда все вместе идём в парк Львов. Да, да, да. Телефон для справок: 9 777 800. Аиааира абжьы. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз Аиааира 30 шықәса ахыҵра инамаданы, Аԥсуа радиоаҿы ихацыркхоит апроект ҿыц «Аиааира абжьы». Уи иалахәхоит Аиааира аагаразы зыԥсҭазаарақәа ирмеигӡоз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Адырраҭара шәазыӡырҩларц шәылшоит Аԥсуа радио аҳауа цәқәырԥаҿы хашалеи хәашалеи, ԥхынгәымза 5 инаркны. Аиааира абжьы. Аԥсуа радио. Абхазское радио продолжает свою работу. В эфире новости. Добрый день. Сегодня в выпуске: около 1100 домов затоплено в Гагрском районе после проливных дождей. Воздержаться от купания в море, пить кипячёную или бутилированную воду рекомендуют специалисты СЭС. Президент России подписал закон о ратификации соглашения между Абхазией и Россией о двойном гражданстве. Около 1100 домов затоплено в Гагрском районе после проливных дождей. Подтопило три села, один посёлок и частично город Гагра. Подмыло участки железнодорожных путей. Пришлось приостановить движение поездов. В отдельных местностях есть проблемы с подачей электроэнергии. Утром 10 июля район стихийного бедствия посетили президент Аслан Бжания и премьер-министр Александр Анкваб. В администрации района прошло совещание, посвящённое экстренным мерам по преодолению последствий стихии, после чего Аслан Бжания посетил пострадавшие сёла. Комиссия по определению размеров ущерба, нанесённого стихией, приступила к работе. В Гагрском районе приём заявлений будет осуществляться в районной, сельских и поселковых администрациях по месту фактического проживания пострадавших, сообщается на официальном сайте администрации района. Администрация села Алдза, Алахадзы, Псахара и посёлка Бзыпты начинают приём заявлений от граждан, чьи домовладения пострадали. Жители города Гагра могут обратиться с заявлениями в администрацию Гагрского района. По поручению президента Аслана Бжания администрации Гагрского района был обеспечен подвоз чистой питьевой воды и продуктов первой необходимости жителям и гостям села Лдза. Ливневые дожди, которые шли в Абхазии несколько дней, нанесли ущерб почти в каждом районе республики. Более 20 домов затопило в Абхазии в результате разразившегося накануне ночного ливня, сообщили в пресс-службе МЧС. 10 домовладений пострадали в Гулрыпшском районе, 10 в Очамчире, ещё несколько в Сухуме. Сотрудники районных ПСО занимаются откачкой воды в пострадавших жилых помещениях, подчеркнули в ведомстве. Эвакуировать жителей не пришлось. Кроме того, на дороге в Галский и Ткуарчальский район упало два дерева. Сотрудники МЧС оперативно распилили их и убрали. Трасса была расчищена. Ливневые дожди подмыли просёлочные дороги и разрушили мосты в Очамчирском районе, сказал в интервью «Спутник» заместитель главы администрации района Артемон Габилая. Нанесён ущерб сёлам Члоу, Меркула, Моква, Лашкиндар. Пострадали просёлочные дороги и мосты через реки. Из-за оползня в селе Куаски пострадал дом жителя, сказал он. В Очамчире около полутора десятков частных домовладений пострадали из-за поднявшейся воды. Габилая также сообщил, что сейчас идёт сбор информации о пострадавших сельскохозяйственных угодьях в районе. Глава администрации Галского района Константин Пиля провёл оперативное рабочее совещание со своими заместителями, начальниками отделов, руководителями структурных подразделений и служб района. Участники совещания проинформировали о положении дел в районе в связи с ливневыми дождями. По данным управления городского хозяйства, никаких подтоплений не произошло. Было отмечено, что за последние 2 года управлением проделан большой объём работы по устранению данной проблемы. В городе постоянно производится очистка ливневых стоков и с участием самих жителей, сообщает Галмедиа. Министр туризма Таймураз Кишпа порекомендовал закрыть на время все пляжи Абхазии из-за непогоды. Глава ведомства подчеркнул, что это необходимо сделать для безопасности жителей и гостей страны. О том, что нужно воздержаться от купания в море, говорят и специалисты СЭС, которые к тому же рекомендуют пить кипячёную воду или же использовать бутилированную. А сейчас к другим новостям. Президент России Владимир Путин подписал закон о ратификации соглашения между Абхазией и Россией о двойном гражданстве, сообщает медиацентр МИД Республики Абхазия. Соглашение предусматривает, что граждане одной страны вправе без отказа от имеющегося у них гражданства этой стороны приобретать гражданство другой. Также предусматривается, что лица, обладавшие гражданством Абхазии на 26 августа 2008 года и сохранившие его до сих пор, смогут получить российское гражданство в упрощённом порядке. Те, кто состоит в гражданстве обеих стран, пользуются правами на социальное обеспечение, образование, медицинское обслуживание в соответствии с законодательством той страны, на территории которой они постоянно проживают. По такому же принципу действует призыв на военную службу. При этом граждане, уже отслужившие в одной стране, освобождаются от призыва во второй. Что касается гражданства детей до 14 лет, то они получают гражданство родителей. Сотрудники поисково-спасательного отряда МЧС нашли пропавшего 4 дня назад 60-летнего жителя села Ачло Очамчырского района Рамаза Цвижба, сообщает пресс-служба спасательного ведомства. Поиски велись в сложных погодных условиях под проливным дождём. Пропавшего обнаружили с повреждённой ногой. Ему оказали первую медицинскую помощь и доставили к месту постоянного проживания, уточняется в сообщении. Вместе с местными пастухами Цвижба находился в высокогорной альпийской зоне, а при возвращении отстал от товарищей. Поисковая операция началась в минувшую пятницу. Общественная организация «Абхаздеск» в рамках экологического проекта «Спасём мир от мусора» установила в Сухуме два смарт-аппарата, которые выдают порцию корма для животных, если опустить в них пластиковую бутылку. Один из аппаратов установлен в Новом районе, второй на Маяке на территории Института экологии АНА. Таким образом, гражданские активисты надеются сформировать традицию проявления сострадания к бездомным животным и поддержать идею раздельного сбора мусора и переработки отходов. Собранный пластик будет отправлен на пункт приёма вторсырья компании «Экоапсна», затем вывезен на переработку. О погоде. По сообщению Гидрометцентра, во вторник днём на территории Абхазии облачная с прояснениями погода, временами дождь, гроза, температура воздуха днём 20-25, температура морской воды плюс 25 градусов. Это были все основные новости к этому часу. Благодарим вас за внимание и до встречи в эфире в 15 часов.